lu ai nhtoi, American mungdan Washington DC mare daju RFA Jinghpaw nsen kabu gara hkap tau hkalum la ga ai. Dai ni, Hkristu shani 2021 February praw 1, bat langai a jahpawt shiga ai laksan lamang hpe, ngai Lahpai Naw Din lit la dang dun na re law. Ya ten kaw nna, Jinghpaw mung Jinghpaw ginra ni seng ai, hpang jahtum shiga hti dan sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hpe hpaw hpang wa ai gaw, ndai bat February praw 5 ya shani, 60 ning hpring sai re. Jinghpaw mung hte Lahta Sam mung, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, Myen Suya dip up ai kata kaw nna, lawt pru nhtawm, Awmtam Shanglawt Mungdan kaw de na yaw shada let, KIA hpe, 1961 ning February praw 5 ya shani, Sinli ginra e hpaw hpang dat ai re. KIA gaw, 2011 ning Myen Suya hte majan kalang bai byin wa ai kaw nna, ya ten du hkra gap hkat jahkring sen n htu shi ai re. Du na, bat 5 ya shani ang ai rawt malan nhtoi masat lamang ni hpe, mungdan kata shinggan Jinghpaw Wunpawng myu sha ni galaw na hkyen nga ai hpe mu lu nga ai re. Asuya hte dingdung dat hpawm hpung mali lapran, gap hkat jahkring bungban na shara hte nhtoi masat lu hkra, ndai shata jahkrup hkat ai lam nga timung, shata htum ai ten du hkra, n lu shagrin shi ai nga nna, simsa lam akyu galaw hpung PCG hku nna chye lu ai re. Asuya maga gaw machyin na shing n rai, kyeng tung e shara masat mayu timung, dap hpawm maga gaw, shim lam a majaw, Miwa jarit la ying e hkrum yu ai nga nna, jahkrup tawn ai lam chye lu ai re. Ndai bat laksan lamang hta, Myen mung 2020 ra ta poi, me n tara ai masa nga ai ngu ai lam hte seng nna, Hpyen Dap gaw mungdan daru magam bai zing mai ai nga, lai wa sai bat sadi jaw sai hte maren, tatut mai byin na kun? Tap madaw Hpyen Dap hte amyu sha rawt malan hpung ni lapran, simsa lam lu hkra, lapran salang tai shakut nga ai, PCG na du wa lam ai gumja hte san shaga tawn ai hpe na lu na re. Tap madaw makawp maga dap, dap up daju, du kaba Min Aung Hlaing a, asuya daru magam bai zing mai ai lam, sadi jaw ai lam ntsa, gara hku mu a ta? Ndai gaw ngai langai mi dinghkrai hku na mu mada lam le. Dai majaw gaw, ndai Hpyen Dap hku na gaw, hpang a timung, Kaya party kaw mung n lawm ai, san san sha rai na ma, ndai 2008 ngu ai constitution hpe shi gaw makawp maga na, asak hta hkan na makawp maga na ngu da lam lam re. Ya yang na, ndai ra lata poi hpe ndai November shata praw 80 ndai ngut ngut sai re. I ngut ai ten hta ndai gaw mung masa party ni a lapran kaw byin ai mang manghkang rai nga. Ndai ra lata poi gaw me hte seng na ma e, matama mu byin ai hpa lam ngu ndai gaw, ndai nangayi party shata hta adawt hkat ra rai nga. Ndai adawt hkat ai kata gaw e, manghkang byin wa na ma, lama ma rai wa na ma, n lu n ra rai na ma, grai rai na mungdan hkyen wa madang byin wa dang gaw, ndai 2008 ning ngu ai, 2008 ning hta gaw de da ai, ndai constitution ndai hpe e makawp maga na gaw Hpyen Dap a lit re. Dai majaw gaw, n ni ran n lu n ra hpyen bra wa na nga dang gaw, shi hku na makawp maga na gaw shang tsun mai bungli wa rai taw nga. Dai tim ya gaw, dai hku n rai taw nga, ya ndai hpe hpa mi nga timung, NLD asuya ni hku na apyet atat e dang mat sai kata gaw, ndai Chyang Hkyan Ye party ni hku nna me e, me matama ma mu byin ai ngu kata gaw, byin ai manghkang ya re, party shata byin hkat ya ai bungli she re. Ya ten na masa hta hkan nna, tap madaw kaja wa asuya daru magam zing na masa nga ai kun? Hpa na ta nga ya, dai ni anhte Myen mung a, Myanmar mungdan a ntsa gaw byin taw nga ai mayak mahkak manghkang gaw, anhte ndai laknak lang nhkung hpawng ni hte simsa lam bungban nga ai hkying aten mu re ai. Rai nhtawm e, ndai Yahkai ayi hte seng na me e, ndai ICC, ICJ ngu ai manghkang hte seng na mung, ning na shuk taw nga ai hkying aten re kata gaw e. Ya mungkan kaw na gaw, ICJ hku na gaw, ndai Hpyen Dap hpe hkan hte hku na gaw, ndai hkan hte mara shagun tawn da ai lam nga ai kata gaw, hkan hte hku na ndai hku na bai byin wa sa i nga dang gaw, hkan hte matu grau na yak yak wa na bungli sha re, ngu na ngai gaw dai hku na mu ai. Dai majaw ya gaw, ndai Hpyen Dap hku na ndai gaw na ana ting na la hpa law ngu shakyeng wa ngu ndai gaw, majoi n gang madun ai lam sha re, ngu na ngai gaw dai hku mu ai. Hkan hte hku na kaja wa nan ana ting zing wa na lam ngu hku na gaw n mu mada le. Ndai bat shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. RFA Jinghpaw Nsen hkap madat ai majaw chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni yawng ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju ning hte hpring tsup nga mu ga law.